Little People. Es la hora de un nuevo descubrimiento. Descubres a Sara, que hoy aquí canta y baila, contenta y feliz. Descubres a Sara, a ti y a mí. Feria para los animales. Un día, Sara Lynn y sus amigos se estaban divirtiendo visitando a todos sus amigos animales en la granja del granjero Jed. Acabo de darme cuenta de algo. ¿Nunca habéis pensado en todas las cosas maravillosas que nos dan nuestros amigos animales? Yo sí, la música que nos dan las aves, la leche que nos dan las vacas, La lana que nos dan las ovejas. los paseos que nos dan los ponis. ¡Eso es! Así es como podemos agradecer todas las cosas que nos dan los animales. Los llevaremos a pasear en juegos de feria. Una feria para los animales. ¡Fantástico! ¡A por ello! ¡Es Pompeyo! ¡Sí! ¡Bienvenidos, bienvenidos todos y cada uno a la Feria de los Animales! ¡Y otro ganador! ¡Galletas de animales! ¡Busquen sus galletas de animales frescas! De nada, de nada. Gracias por ayudarnos, Bob. A los animales les encantan tus galletas. Todas menos estas, me temo. No he tenido un cliente perro en toda la tarde. ¿Ah, no? Oye, ¿dónde está Lucky? Se fue a casa. Sara Lynn, hay algo que debo contarte. ¿Lucky? Sonia Lee dice que no quieres estar en la feria. ¿Crees que todos los animales nos dan cosas tan maravillosas, pero lo único que haces tú es... ¿traer la pelota? Oh, Lucky, tú nos das a todos algo especial cada día. Algo maravilloso. Verás, te lo enseñaré. A la vaca ordeñaré, al caballo montaré. Tú no puedes relinchar, y aunque no sabes mugir, muy bien me haces sentir. Me traerás la pelota aquí, eres fiel y leal. El mejor eres para mí, tenerte es genial. Cuando el cielo es muy triste y gris, tú me llenas de luz. Todo lo haces pensando en mí, mi amigo eres tú. Nunca tienes que intentar algo aparentar. No hagas oink ni hagas mu, solo ladra como tú, pues más me va a gustar. Junto a ti siempre jugaré, todo ya nos unió, porque no te abandonaré, como eres te amo yo, como eres te amo yo. Te quiero. ¡Escuchad todos! ¡He encontrado a Lucky! Vaya por mis panes de plátano. Hola, Lucky. Aquí tienes. Y así Lucky aprendió, con ayuda de Sara Lynn, que entre todos los regalos que nos damos unos a otros, el más importante es el amor. Descubres que sale el sol y es genial. Descubres que un mundo hay en cada cual. Descubres caballos y jirafas, sí,
Y así nos descubres a ti y a mí. Pequeños somos con un gran plan. Little people siempre ayudarán. Little people, los que van de 1 a 10. Más amigos tuyos son cada vez. Descubres a Michael, Maggie va con él. Descubres a Sonia en su papel. Descubres a Sara y Eddie por ahí. Y así nos descubres a ti y a mí. Y así nos descubres